La pluie s'abattait comme une sentence divine sur la cour de l'école, transformant le sol en une mare de regrets. J'ai glissé sur une flaque, mon sac à main voltigeant dans les airs, et avant que je ne touche terre, des bras solides m'ont rattrapé, des bras qui sentaient le sel de la mer et le cuir usé. « Vous allez bien, madame ?» a murmuré une voix grave, veloutée, qui m'a traversé comme un frisson interdit, et quand j'ai levé les yeux, j'ai croisé ceux d'une femme qui n'avait rien à faire dans mon monde de mers épuisées et de routines monotones. Je m'appelle Camille, et à 32 ans, ma vie à Barcelone se résumait à des allers-retours entre l'appartement exigu du quartier de Gracia et l'école primaire où ma fille Sophie, 7 ans, apprenait à naviguer entre les caprices des enfants et les miens. Divorcée depuis 2 ans d'un mari qui préférait les bars de la Rambla aux dîners familiaux, je survivais grâce à mon petit salon de coiffure, niché dans une ruelle ombragée où les clientes venaient pour des coupes courtes et des confidences chuchotées. Mais ce jour-là, sous ce déluge catalan qui transformait les rues en rivières impétueuses, tout a basculé. La femme qui m'avait sauvée de la chute s'appelait Margot, et elle était la mère de Léna, la petite tornade aux tresses blondes qui terrorisait la classe de Sophie avec ses idées folles et ses rires contagieux. Merci, ai-je balbutié, encore étourdi par la proximité de son corps musclé, imposant, comme forgé par les vents du large. Margot avait cette allure alpha que j'avais toujours enviée, cheveux noirs coupés courts, yeux bleus perçants sous des sourcils arqués, et une mâchoire carrée qui semblait taillée pour défier les tempêtes. À 35 ans, elle dégageait une assurance brute, celle d'une femme qui avait vu le monde et l'avait dompté. Elle portait un blouson de cuir noir sur une chemise ample, et ses bottes de motard éclaboussaient l'eau autour de nous. « Pas de quoi » a-t-elle répondu avec un sourire en coin, me relâchant lentement, ses doigts effleurant ma taille un instant de trop. Les mères comme nous doivent se serrer les coudes. Je suis Margot, la mère de Léna. Et vous, la maman de Sophie, c'est ça ? La petite qui dessine des sirènes partout. J'ai hoché la tête, sentant mes joues s'empourprer sous le regard qui me jaugeait, non pas avec pitié, mais avec une curiosité affamée. Comment avait-elle su ? Les ragots de l'école, sans doute ce petit microcosme où chaque divorce, chaque nuit blanche se transformait en monnaie d'échange autour des portails à la sortie. Nous avons marché ensemble jusqu'à la porte de l'école, abritant Sophie et Léna sous un parapluie trop petit. Les fillettes, trempées et hilares, se tenaient la main, ignorant déjà les tourments des adultes. On se voit à la réunion parents-prof la semaine prochaine, a lancé Margot en me tendant son numéro griffonné sur un bout de ticket de métro. J'ai besoin d'une coupe. Mes cheveux sont un désastre après une semaine en mer. Elle était pêcheuse, m'a-t-elle expliqué plus tard, naviguant sur un vieux chalutier familial le long de la Costa Brava, capturant des rougets et des souvenirs dans les filets de l'océan. Ce soir-là, seule dans mon appartement aux murs jaunis par l'humidité, j'ai fixé ce numéro comme un talisman. Mon ex, Ravière, appelait parfois pour Sophie, sa voix pâteuse promettant des promesses vides. Mais Margot. Elle était un océan inconnu, agité et profond. J'ai composé le numéro à minuit, prétextant un rendez-vous pour sa coupe. Parfait, a-t-elle ronronné au téléphone, sa voix traversant les ondes comme une caresse. Venez à la maison vendredi. Je cuisine un paella qui vous fera oublier la pluie. Le vendredi est arrivé comme une vague traîtresse. J'ai enfilé une robe simple, verte olive, qui soulignait mes courbes sans les crier, des courbes que j'avais apprises à aimer après des années à me cacher sous des tailleurs informes. Sophie sautillait à mes côtés, excitée à l'idée de jouer avec Léna. La maison de Margot se nichait dans les collines de Sitges, un village balnéaire à 1 heure de Barcelone, où les maisons blanches aux volets bleus défiaient la Méditerranée. C'était une bâtisse modeste, entourée de pins murmurants et d'un jardin envahi de bougainvilliers écarlates. Quand elle a ouvert la porte, l'air embaumait l'ail et le safran, et ses yeux se sont illuminés d'une lueur qui m'a fait chanceler. Entrez, Camille. Bienvenue dans notre chaos. Elle a pris mon manteau d'un geste fluide, ses doigts frôlant mon épaule, et j'ai suivi son sillage jusqu'à la cuisine, où Léna et Sophie construisaient déjà un fort de coussins. Margot était veuve, m'a-t-elle confié en versant du vin rouge dans des verres épais son mari, un marin comme elle, emporté par une tempête 5 ans plus tôt. Léna n'avait que 2 ans. J'ai appris à être forte pour elle. Alpha, comme disent les gamines de la classe. Son rire était rauque, teinté de sel, et pendant qu'elle remuait la paella dans la poêle fumante, je l'ai observée, ses avant-bras noueux, marqués de cicatrices pâles comme des cartes au trésor,
ses lèvres pleines qui articulaient des mots simples avec une poésie involontaire. Le dîner s'est étiré en une soirée interminable, ponctuée de rires d'enfants et de regards volés. Sophie racontait ses dessins, Léna ses rêves de devenir capitaine de bateau, et nous, Margot et moi, nous tissions une toile fragile de confidence. Et toi, Camille? Ton ex? Il te manque, a-t-elle demandé, ses yeux plongeant dans les miens par-dessus le bord de son verre. J'ai hésité, le cœur battant. Non. Il m'a libérée, en quelque sorte. Mais la solitude. Elle ronge. Elle a tendu la main, effleurant la mienne sur la table, un contact électrique qui a fait taire les fillettes un instant. La solitude est un océan, Camille. Mais on peut y naviguer à deux. Cette nuit-là, de retour à Barcelone, j'ai rêvé d'elle, ses bras m'enlaçant sur le pont d'un bateau ballotté par les vagues, ses lèvres sur les miennes, salées et urgentes. Était-ce cela, le désir? Pas ce feu d'artifice adolescent, mais une marée lente, inexorable, qui montait en moi depuis des années, ignorée, refoulée sous les couches de maternité et de survie. Le lendemain, un message, reviens quand tu veux. Pour une coupe. Ou plus. Mon cœur s'est serré. Plus? Dans ce monde catalan imprégné de traditions catholiques, où les amours comme le nôtre se murmuraient dans l'ombre des ruelles, plus signifiait un saut dans l'inconnu. Les semaines suivantes ont été un tourbillon d'eau amère. Je me rendais à Sitges sous prétexte de « sortie-jeu » pour les filles, et chaque fois, Margot m'attendait avec un plat fumant ou une balade sur la plage au coucher du soleil. Elle m'emmenait sur son bateau, un vieux sloop nommé Étoile perdue, et nous larguions les amarres pour voguer vers les criques secrètes de la Costa Brava. Là, sous le ciel indigo piqueté d'étoiles, elle me parlait de sa vie, l'enfance à Marseille, la fuite vers l'Espagne pour échapper à un père tyrannique, la découverte de son amour pour les femmes lors d'une nuit arrosée dans un bar lesbien de Barcelone. J'ai toujours su, Camille. Mais avec un enfant, on enterre ça profond. Ces mots résonnaient en moi comme un écho. Moi, qui n'avais jamais nommé ce trouble, ces regards volés sur les courbes d'une cliente, ces nuits où je m'imaginais dans les bras d'une femme forte, pas d'un homme éphémère. Un soir, après une journée de pêche où nous avions ramené un panier de coquillages iridescents, elle m'a embrassée. C'était sur le sable de Calella, les vagues léchant nos pieds nus, l'air chargé d'iode et de jasmin. Ses lèvres étaient chaudes, insistantes, et j'ai répondu avec une faim que je ne me connaissais pas. Nos corps se sont pressés l'un contre l'autre, ses mains explorant ma peau comme un cartographe redessinant une terre vierge. Camille, a-t-elle murmuré contre mon cou, reste ce soir. J'ai hésité, pensant à Sophie endormie chez une baby-sitter, à la voisine curieuse qui pourrait jaser. Mais le désir l'a emporté. Dans sa chambre aux murs tapissés de cartes marines, nous nous sommes aimés pour la première fois lentement, tendrement, avec cette urgence des âmes affamées. Pourtant, sous la félicité naissante, des ombres planaient. Ravière, mon ex, avait recommencé à rôder, promettant une réconciliation pour Sophie. Et Margot. Elle gardait des secrets, des appels nocturnes qu'elle prenait en s'éloignant, une boîte verrouillée dans son bureau. Je l'ignorais encore, mais la trahison guettait, tapie comme un requin dans les eaux calmes de notre idylle. Les matins suivants étaient un enchantement volé. Je me réveillais dans les draps froissés de Margot, son bras possessif autour de ma taille, son souffle régulier contre mon épaule. Léna et Sophie, complices innocentes, nous trouvaient déjà en train de préparer le petit déjeuner, des tartines de pain grillé tartinées de tomates et d'huile d'olive, ce rituel catalan qui ancre les jours dans la simplicité. « Maman, pourquoi t'as les cheveux en bataille ?» riait Léna, et Margot répliquait d'un clin d'œil, « C'est la mer qui les ébouriffe, ma chérie. » Comme les vagues sur les rochers. Sophie, avec sa sensibilité aiguisée, me serrait la main sous la table, murmurant « J'aime quand tu souris comme ça, maman. » Notre amour fleurissait en secret, nourri par ses week-ends à Sitges. Margot m'emmenait dans les marchés aux poissons de la Criée, où les pêcheurs allaient nous saluer d'un hola, guapa, qui faisait rougir mes joues. Elle me racontait des histoires de marins légendaires, de tempêtes qui forgeaient les cœurs, et je me surprenais à lui confier mes peurs, l'angoisse de l'avenir, le poids du jugement social dans cette Espagne encore frileuse face aux amours saphiques. Ici, à la Costa Brava, l'océan efface tout, me disait-elle, ses doigts entrelacés aux miens pendant nos promenades sur les sentiers escarpés. Il ne juge pas,
il engloutit et recrache plus fort. Mais les fissures apparurent subtilement, comme des craquelures sur une coque usée. Un après-midi, alors que je triais des mèches de cheveux dans mon salon, Javier a débarqué sans prévenir. Grand, charismatique malgré ses excès, il portait un bouquet de roses fanées, un geste théâtral pour masquer son égoïsme. Camille, repensons-y. Pour Sophie. Et pour nous. Ses yeux imploraient, mais je voyais clair, c'était la culpabilité qui le rongeait, pas l'amour. J'ai refusé, poliment d'abord, puis avec fermeté quand il a insisté. J'ai changé, Camille. Je ne bois plus. Mensonge. L'odeur d'alcool suintait de son col. Sophie, revenue de l'école, s'est cachée dans sa chambre, pleurant en silence. Ce soir-là, j'ai appelé Margot, la voix brisée. Viens, a-t-elle dit simplement. Je t'attends. À Sitges, elle m'a enveloppée dans ses bras, me berçant comme une enfant perdue. Nous avons marché jusqu'à la plage, pieds nus dans le sable froid, et là, sous un ciel plombé, elle m'a ouvert son cœur plus profondément. Mon mari. Il n'était pas un saint. Il buvait, comme le tien peut-être. Mais j'ai tenu pour Léna. Ces mots étaient un baume, et dans l'ombre des falaises, nous nous sommes aimés à nouveau avec une intensité fiévreuse, ses mains traçant des chemins de feu sur ma peau, mes lèvres explorant les courbes de son corps marqué par la vie. Tu es à moi, Camille, a-t-elle murmuré, et j'ai cru en cette promesse comme à un phare dans la nuit. Pourtant, le doute s'insinuait. Lors d'une de nos escapades en bateau, j'ai surpris un appel sur son portable. Oui, je viendrai ce week-end. Ne t'inquiète pas. La voix à l'autre bout était féminine, douce, implorante. Margot a raccroché vite, prétextant une amie de Marseille. Rien d'important. Mais son regard fuyait, et une cicatrice ancienne s'est rouverte en moi, celle de la trahison de Javier, qui m'avait trompé avec sa secrétaire pendant des mois. J'ai ravalé mes questions, préférant la tiédeur de ses étreintes aux froides vérités. Le point de non-retour survint lors d'une fête d'école, une de ces soirées guindées où les parents sirotaient du cava en discutant des notes et des activités extrascolaires. Sophie et Léna dansaient ensemble sur une musique pop espagnole, leur rire perçant la fumée des cigares. Margot était à mes côtés, sa main effleurant discrètement la mienne sous la table. Javier était là aussi, invitant, charmeur, entouré d'un groupe de pères admiratifs. Il m'a approché, un verre à la main. Tu sembles heureuse, Camille. C'est amie. Son regard s'est posé sur Margot, qui discutait avec l'institutrice. Une lueur de jalousie a traversé ses yeux. Attention. Les femmes comme elle. Elles brisent les cœurs. Ces mots étaient un poison lent. Plus tard, dans la voiture, alors que je raccompagnais Sophie, mon téléphone a vibré, un message anonyme. Demande à ta capitaine qui est Léna. Elle se voit encore. Mon estomac s'est noué. Léna? Le nom résonnait comme un écho douloureux. Ce soir-là, seul, j'ai fouillé en ligne un vieux profil Facebook, une photo floue d'une femme aux cheveux auburn, enlacée à Margot lors d'une soirée à Barcelone, datée d'il y a 3 ans. Une ex? Une amante actuelle? Les doutes m'ont submergé comme une marée noire. Le lendemain, j'ai confronté Margot lors d'un déjeuner improvisé dans une taverne de Sitges, face à la mer agitée. Qui est Léna? Ai-je lancé, la voix tremblante. Elle a pâli, posant sa fourchette. Une amie. Du passé. Mais ses yeux trahissaient la tempête. Camille, écoute-moi. Léna était ma première. Celle qui m'a appris à aimer les femmes. Mais c'est fini depuis des années. Elle appelle parfois, perdue dans sa vie chaotique. Je lui tends la main, c'est tout. J'ai voulu la croire, mais la graine de la méfiance était plantée. Nos étreintes devinrent plus urgentes, comme si nous cherchions à effacer les ombres par la chair, mais le plaisir était teinté d'amertume. Bientôt, le conflit éclata au grand jour. Javier, sentant ma vulnérabilité, intensifia ses assauts, des fleurs livrées au salon, des promesses de thérapie, des sorties familiales avec Sophie. Regarde-la, Camille. Elle a besoin d'un père. Et moi, déchirée, je cédais parfois un dîner innocent qui se prolongeait trop. Margot le sut par Sophie, qui babillait innocemment,
papa dit que maman va revenir à la maison. Le soir même, elle débarqua chez moi, furieuse, les yeux flamboyants. Tu le revois? Après tout ça? Sa voix était un coup de tonnerre. Margot, c'est pour Sophie, ai-je plaidé, mais elle secoua la tête. Non, Camille. C'est ta peur qui parle. Peur de nous, de ce qu'on est. La dispute fut violente, des mots lancés comme des lames. Tu n'es qu'une ombre de ton ex, cria-t-elle. Et toi, tu caches encore Elena dans tes poches, répliquai-je. Les filles, réveillées, pleuraient dans le couloir. Margot partit en claquant la porte, son bateau devenant un refuge solitaire. Les jours suivants furent un enfer, appels ignorés, messages froids. Sophie dessina une sirène brisée, Léna refusa de parler. Et moi, au milieu de ce naufrage, je réalisai que l'amour, vrai, ne se conquiert pas sans cicatrice. Pourtant, au cœur de la tourmente, une lueur persistait. Une lettre glissée sous ma porte, de la main de Margot, viens à la plage ce soir. Laisse-moi t'expliquer tout. Mon cœur bondit. Était-ce une chance, ou le dernier mensonge? La plage de Sitges s'étendait comme un tapis de velours noir sous la lune gibbeuse, les vagues murmurant des secrets anciens. J'ai marché pieds nus, le vent salé fouettant mes cheveux, le cœur serré dans un étau d'espoir et de crainte. Margot était là, silhouette solitaire adossée à un rocher érodé par les marées, une bouteille de vin à la main. Elle portait un pull ample, les manches retroussées sur ses avant-bras tatoués un ancre et une rose, symbole d'un amour perdu et retrouvé. Camille, a-t-elle dit simplement, sa voix brisée par le ressac. Assieds-toi. Laisse-moi te raconter. Nous nous sommes installés sur le sable humide, nos épaules se frôlant dans l'obscurité. Elle a versé le vin dans un gobelet en plastique, un geste prosaïque qui rendait la scène plus intime, plus humaine. Elena. Ce n'est pas ce que tu crois. Elle était ma bouée quand j'ai perdu mon mari. On s'est aimé, brièvement, dans le chaos du deuil. Mais elle est mariée maintenant, à un homme, avec des enfants. Elle appelle quand ça va mal, dépression, dispute. Je l'écoute, parce que je sais ce que c'est de sombrer. Ses yeux bleus, reflétant les lueurs des vagues, étaient humides. Mais toi, Camille. Tu es mon horizon. Pas une encre du passé. J'ai tendu la main, effleurant sa joue rugueuse par la barbe naissante de l'émotion. Pourquoi ne pas me l'avoir dit dès le début, ai-je murmuré. Elle a soupiré, la tête contre mon épaule. Peur. Peur que tu me vois comme une femme brisée, pas alpha. Dans notre monde, on doit être forte, impeccable. Mais avec toi, je veux être vraie. Nous avons pleuré ensemble ce soir-là, des larmes salées se mêlant au vin, et quand nos lèvres se sont enfin trouvées, ce fut un baiser de rédemption doux, profond, chargé de promesses reforgées. Les jours suivants marquèrent un renouveau fragile. Nous avons ritualisé nos retrouvailles, des dîners où Ravière n'était plus invité, des week-ends où les filles apprenaient à naviguer sur étoiles perdues, riant aux éclats quand les voiles claquent au vent. Margot m'initia à la pêche, ses mains guidant les miennes sur les lignes, et je lui appris à coiffer ses cheveux rebelles en un chignon lâche qui adoucissait son visage dur. Tu me rends belle, murmurait-elle, et je rougissais, car c'était elle qui illuminait mes miroirs intérieurs. Mais le destin, capricieux comme la Méditerranée, réservait un coup bas. Une semaine avant Noël, un appel de l'hôpital, Ravière avait eu un accident de voiture, ivre au volant après une énième rechute. Sophie, prévenue par une voisine, s'effondra en sanglots à l'école. Papa va mourir, hurla-t-elle dans mes bras. Je la serrai, le monde chavirant. Margot arriva en trombe, son pick-up cahotant sur les pavés de Gracia. Je t'emmène, dit-elle, et nous fonçâmes vers l'hôpital de Barcelone, les filles blotties à l'arrière, chantonnant une comptine pour conjurer l'angoisse. À la clinique, l'air stérile puait la peur. Ravière gisait pâle, tubulaire et moniteur bipant comme un requiem mécanique. Il reprit conscience brièvement, ses yeux vitreux se posant sur Sophie. Pardon, ma puce. Puis sur moi, Camille. Sois heureuse. Il mourut 2 jours plus tard, emportant avec lui les regrets et les chaînes invisibles. Les funérailles furent un tourbillon de condoléances hypocrites, famille élargie murmurant sur mon absence, amis feignant l'amitié. Sophie, veillée par Léna, dessina un bateau voguant vers le paradis, avec un papa pêcheur à la barre.
Dans l'ouragan du deuil, Margot fut mon rocher. Elle organisa tout, les papiers, les repas, les nuits où je hurlais dans l'oreiller. Laisse sortir, murmurait-elle, me berçant jusqu'à l'aube. Nos amours, dans ces moments, étaient un sanctuaire des caresses qui guérissaient, des mots qui pensaient. Tu n'es pas seul, répétait-elle, et je commençais à le croire. Pourtant, au milieu de la peine, une trahison plus sournoise émergea, non de Margot, mais de moi-même. Dans la confusion, j'avais contacté Elena à un numéro trouvé dans les affaires de Ravière, ironie cruelle. Aidez-moi, avais-je écrit, pensant à une oreille neutre. Elle répondit, je sais ce que c'est. Margot m'a parlé de toi. Elle t'aime follement. Ce fut le déclencheur. Elena débarqua à Sitges un soir pluvieux, prétendant clore le chapitre. Je la vis de loin, une femme frêle, aux yeux cernés, suppliant Margot sur le perron. Juste une dernière fois, implorait-elle. Margot la repoussa, ferme mais compatissante. Non, Elena. Ma vie est ailleurs. Mais le mal était fait, Sophie, qui jouait dehors, entendit et courut me trouver. Maman, la dame dit que Margot a une autre maman. Innocente, dévastatrice. Le clash fut inévitable. Ce soir-là, dans la cuisine baignée de lumière tamisée, je fis face à Margot, Sophie et Léna assises en silence. Explique-leur, dis-je, la voix chevrotante. Margot inspira profondément, s'agenouillant devant les filles. Les mamans peuvent s'aimer entre elles, comme papa et maman. C'est beau, pas différent. Sophie fronça les sourcils. Comme dans tes dessins, avec les sirènes qui s'embrassent? Léna hocha la tête. Moi j'aime bien. Margot est forte, comme une capitaine. Les larmes coulèrent, mais ce fut un baume. Pour la première fois, notre amour n'était plus un secret, mais une évidence enfantine. Pourtant, le vrai haut de gamme guettait. Quelques semaines plus tard, lors d'une régate locale à Sitges, une tradition animée de voiles colorés et de cris joyeux, un orage éclata sans crier gare. Étoile perdue fut surprise en pleine mer, les vagues monstrueuses engloutissant le pont. Margot, au gouvernail, hurla dans le vent, « Tiens bon, Camille !» Nous luttions côte à côte, trempés, terrifiés, nos mains liées sur les cordages. Un coup de roulis nous sépara, je vis son corps emporté par une lame, et le cri qui sortit de ma gorge fut primal, déchirant. Margot. Les gardes-côtes la repêchèrent, inanimée mais vivante, un pouls faible comme un fil ténu. À l'hôpital, je veillais, priant un Dieu en qui je ne croyais plus. Quand elle ouvrit les yeux, ce fut sur mon visage ruisselant. Idiote, murmura-t-elle. Ne me lâche plus. Je ris à travers les larmes. Jamais. Le printemps revint sur la Costa Brava comme une absolution, les amandiers en fleurs saupoudrant les collines de pétales roses. Margot guérit lentement, son corps marqué de bleu comme une carte de bataille gagnée. Nous transformâmes sa maison en nid, mon salon de coiffure loué à une apprentie, Sophie et Léna fusionnant leur monde en une chambre partagée ornée de dessins marins. Les nuits étaient un havre de tendresse, ses doigts traçant des constellations sur ma peau, mes lèvres explorant les vallées de son cou, nos souffles se mêlant en un rythme ancestral. Tu es ma boussole, murmurait-elle, et je répondais, et toi, mon vent. Mais la vie, dans sa cruauté poétique, testa une dernière fois notre lien. L'été apporta une lettre d'Elena, non une supplique, mais une confession. Margot m'a sauvée en me renvoyant vers ma famille. Merci d'avoir été sa lumière. Jointe, des photos d'un mariage renouvelé, d'enfants souriants. Pas de trahison, mais une boucle bouclée, un chapitre clos qui libéra Margot de ses chaînes invisibles. Je suis libre, Camille, me dit-elle un soir, au sommet d'une falaise dominant la mer, libre de t'aimer sans ombre. Le conflit final surgit de l'intérieur, mes doutes, ravivés par le deuil de Ravière. Une nuit, après un cauchemar où je la perdais à nouveau, je la repoussai. Et si on n'y arrive pas? Les filles. Le monde. Elle se leva, nue et fière sous la lune filtrant par la fenêtre, et me prit les mains. Regarde-moi. Nous ne sommes pas parfaites. J'ai mes tempêtes, tu as tes marées basses. Mais ensemble, nous sommes un océan. Ces mots, imprégnés de cette sagesse catalane tempérée par son accent provençal, brisèrent les murs. Nous nous aimâmes alors avec une ferveur renouvelée, corps et âme entrelacés,
effaçant les peurs dans un tourbillon de plaisir et de vulnérabilité. Léna et Sophie devinrent nos complices, des pique-niques sur la plage où elles inventaient des contes de sirènes lesbiennes, des leçons de voile où Margot nous apprenait la résilience des vents. La communauté de Sitges, d'abord murmureuse, s'adoucit, une voisine offrit un panier de figues, l'institutrice un clin d'œil complice. Même l'école, ce bastion des convenances, organisa une journée « Familles arc-en-ciel » où nos filles brandirent des drapeaux multicolores. Le climax émotionnel survint lors d'une fête de fin d'année, sous les guirlandes lumineuses d'un jardin public. Sophie et Léna, main dans la main, montèrent sur scène pour un spectacle, deux petites marinières chantant une chanson sur l'amour qui vogue par-delà les vagues. Maman Camille et maman Margot entonnèrent elles, et la foule applaudit, des larmes dans les yeux. Ravière, dans son absence, nous avait légué une leçon: l'amour vrai transcende les formes, qu'elles soient hétéro ou homo, père ou mère. Pourtant, la trahison, la mienne, envers moi-même avait laissé des stigmates. Un soir, seul avec Margot sur le bateau amarré, je confessai: j'ai douté de nous. De moi. Elle m'embrassa le front. C'est humain, mon amour. Et c'est ce qui nous rend fortes. Nous décidâmes alors d'officialiser une union civile, discrète, entourée de la mer et des pins. Pas de robe blanche, mais des anneaux d'argent gravés d'encre et de ciseaux, nos métiers, nos âmes. Le dénouement fut humaniste, teinté de cette mélancolie française qui imprègne même les rivages espagnols. Nous ne vivions pas un conte de fées sans nuages, les disputes éclataient encore sur l'éducation des filles, les nuits solitaires en mer. Mais chaque crise forgeait un lien plus profond, une empathie née des failles. Sophie grandit en apprenant la compassion, Léna la force sans rigidité. Et nous, Margot et moi, dans nos 40 approchantes, découvrions que l'amour n'est pas une conquête, mais un voyage partagé qu'à d'un océan parfois furieux, souvent serein. 1 an plus tard, sur cette même plage où tout avait commencé, nous nous assîmes, les filles endormies à la maison. La lune baignait la mer d'argent, et Margot glissa une main dans la mienne. Et si on recommence? Chaque jour. Je souris, le cœur plein. Oui. Chaque jour. Dans le murmure des vagues, notre histoire se poursuivait, dramatique, émouvante, romantique, profondément humaine. Car en Espagne ou en France, l'amour lesbien n'est pas une anomalie, mais une vague éternelle, sculptant les rivages de l'âme.